Nos tin e prome bishita di secretario di Estado nobo encarga cu Relacion di Reino, señor Zsolt Szabó. Y durante di su bishita na Aruba, un dia y mei, el a reuni cu gobierno y el a haci algun bishita tambe pa ser conoci cu algun proyecto aki na Aruba. E reunion cu gobierno a bay hopi bon. Prome mi tin un reunion cu ami cune so y algun consehero. Den reunion nos a trata mas bien e temanan cu ya caba nos a bin tratando cu e secretario di Estado anterior, forma di traha, forma di comunica, y ami por a trece padilanti, mi por duna un introduccion di Aruba, informacion di Aruba. Mi ta hopi importante pa e informacion aki di nos mes. Financieramente cos ta bayendo hopi bon, economicamente cos ta bayendo hopi bon, nos turismo ta bayendo bon, nos desempleo a baha y inflacion ta bahando, y loke nos kier enfoca aki ta pa e progreso cu nos ta mira di cifra economico aki traduci esaki den prosperidad den cada hogar pa yuda e ciudadano bay padilanti. Esey ta loke nos a haci. Nos a caba di aumenta e entrada di empleado publico cu indexering, nos a caba di aumenta e entrada di pensionado, nos a aumenta e entrada di esnan cu den sector priva, nos a aumenta e gehandicapten uitkering, asina yudando cada ciudadano cu poder di compra. Pues e introduccion ta hopi importante, el a keda hopi impresiona, berdad, y si mi ta hopi honesto, e ta drenta awor cu como staatssecretaris ta haya Aruba den full otro situacion, cu por ehempel e tempo cu señor Knops a drenta na aña 2017, cu tabata net despues gobierno AVP, cu tin mas hopi desconfiansa mes, of cu secretario di Estado Van Huffelen a drenta, ora cu el a drenta despues di pandemia, cu tambe ta un situacion hopi dificil. Dus awor cu e situacion ta diferente, nos a haci palabracion cu nos sigui traha hunto den tempo nos dilanti. Nos a reuni tambe despues cu henter Conseho di Minister y nan mi a pidi cada minister pa trece padilanti nan prioridad nan, nan reto nan y e punto nan mas principal cu nan ta mira cu ta den nan maneho. Y esey tambe mi a bisa cay den hopi bon tera. E secretario di Estado tin varios pregunta, nos a bay den deliberacion riba diferente punto y el a indica tambe unda e lo kier sigui yuda Aruba, pasobra el a keda hopi impresiona di tur locual cada minister ta haciendo. Despues el a bishita parlamento y el a bin back aki nan y durante di un reunion basta extenso nos a enfoca riba dos area di e landspakket. Un ta area di finanzas, hunto cu minister di Finanzas y ekipo di Finanzas, a splica kico tur ta haciendo riba tereno aki. Nos a haci mas hopi trabou riba tereno aki caba, pero nos no ta cla ainda. Y a presenta pues kico nos ta haciendo pa fortifica e control y e maneho financiero di pais Aruba. Y nan a pidi informacion tambe riba labor, e situacion di labor, e situacion di trahadornan cu no ta documenta, nan ta kier mas informacion riba kico nos ta haciendo pa nos por flexibilisa nos mercado laboral y kico ta e garantianan cu nos ta bin cune como por brinda un trahador si e perde trabou. Esey e consehero di minister di Labor a duna un presentacion hopi interesante, hopi impresionante, cu tambe a laga un bon impresion atras cerca Hulanda. Naturalmente, hopi area mas di trabou pa cu nos por mira y nos por atende hunto cune, pero awor aki nan pa comienso, pa prome reunion, prome encuentro, su prome bishita na Aruba, el a haya un bon impresion di Aruba y esey ta locual cu tin ami contento.